tanam ladonya tanam di balik batang. Kok para wagia baca dia penyosong ria juga lomba ngei. Kadondong di tapi ayah pancang rang ambil kepugaran cuma lagi ada nirokan jatuh talang jatuh batimpo sarui jatuh masuk sumur raba padi raba babelo baola sabi panjang luka ulu tolong bandakan konak padi anaknya dalam ayah dalam bertambah dalam kawakinco jo aye rimbo marimbo sawaram pakotan kamangguang membali padi sisimun anak rambonjo tidur bagalung lipas seven nyo datang poni rangukum pancuang apuang-apuang sitinjo lawi tampak daerah simuaro galapuang di baruan anang nyonanang di balik pandakian marapalem tumbuh di jungwi tumbuh di ler yang pandakian mau kuat dan indah marapalem ure nyorang ambun baraseng elo tuen lah 7 bulan malah dan di kandung bundo laki bana suratan malang semanjak pandai membali awak takia kana malang saja badan layak ke dunia ogadang disimang para sayan nalabian dan bukan malang kawan lewat kutiko malang awak salamu nanati malah buruan daelo semanjak tahun nandahulu kini dan namu mengabarkan metan rusak dalam badan namu jatuh anak kerindu dandam hati dandam bertambah dandam berkincu jo hati ibu-ibu kemarin kabakan bertanggung sakit sama seorang jiko salorong untuk nengko nda ubah dikumpeani antaka maka inggonyo tarapung tagonang-gonang coiko dan untung badan jiko salorong untuk nengko tengah malam nak palu ada nurui takana buru untung badan maumu indah dan damam tertumbuh angakaran lekan yang oh babi lacang aroi batang lesan dekenai di tangan Kesian jalai malah dan di dalam tangan juang Iduit lama pak umur kok panjang Bermacam ragam kadi tangan guang Tuhan panjang
kawalayana paranjuangan umur panjang tuidwi kok langamu macam ragam pananggerangan nondekan berangai kok rumput sawah dan banyak menyulai dan kare jatuh sularonyo yoi duit di duya dan lama rasa sama laki mengatika dan tanggung nyondekan bengai kau nak tahu mana dan di ujung pandan iliakan rana kotoane mudia baralia pintu angin carano mangkuat nyoloyang kau nak tahu mana kawan diuntung waden cocalia kalau pak bunga boleh badare nak ditimpo angin datang ribu kumaritang abang datang Konam buayo maladan di dalam air berulang makan nyokat tapian yo samanja dan layak ke dunia gadang di sini mang para sangayan netuanai kok lalayan di pulau geni perulangan kapal dari Padang nampak rasayan sejauh kini rasa ditimang dana mbak lagi kok tawang yo walang tu dari rau hingga di atas si cubada biak kamano wana kini kadibao untung aluna bagian ingin dak datuanai lipai bantu tagak kumpai baralun biala kamabana waktu kamanggapai nanuntung indah dana bagian bangang alun lubuak buayo gulung tanun barulang makan katapian apola kadayo kini untung walun surat tembarana yo janjian nondekan berangai kadan ambil lesakin ate tanah dan ambil pelidiang daun Melayu di kampung dalam rumah gadang menanga koto laki ni awak mempak yakin mana
masa-maso alun marawalun alun batapo nabi yang adam surat malang alayung Kotewi dan api panggang ulamo kalamun tiang juha kabalay indah deasoana do kacoiko untung bana na membawa sang asei metuenei silanda yu tumbuh di nanda tumbuh di leher yang pendakian caliak kayu kawan di palui akal coy itu mamang tuenei perhatian kona tawana lah di ujung pandan cedaki bukit padang tabek mudiakan ke kota baru kona tawananya di untung badan sejujung kayu ndak bakabe baserak sajo mangkot tangau detuanei konak tahu anak kawen di tabiang runtuh cocali ke tabiang sawah laco itu dalam luluh nyoba itu tinggi pendakian konak tahu mana latuen di hati darus cocali lah kejar yang lawa ba itu selang sumalu nyoco itu mamang perhatian nondekan dengai kok limo antu jatuh kalubuk bertanam jariang di tapian si buyong pulang menghapus yang jalai di tengah ladang dan kok tantu bana ya pak nasib namburu basai daging bangkekan babuang sisi nanti lako kolek kacari jona mengalang dekan dengai nalabian nandeni roken kolam wana talang marimbu barabat telimu puri kujaret pupur bungonyo nalabi kini nandeni boken nambe doi mata sampai tua doya lape pak akhirat lupui kawa bondong tanarang
kamanya buang maladen ayembang alia makatora malan dulu tukang tanuang untung deni ndak dena namu bang ayah datuan pitulo maladen di tengah sawana nujung talang kelora indah biala kecuawana dan di kampung mesung salapangang ayah mau tuang alun lebagian indah onekan tapi kok kamamuke ladeng kepasya ujung kanai sakerang maco aji tapi kok kamaupe bana ladeng kamande kangan yang malang sama anja mulo yang adi ondekan yang yo ndak dapet deng kepasalai di pasar membali lado yo ndak dapet de kawan di sasa ilangai malang semanjak mulut kaden kiro detuenei kain di bana kok cepadi malah badarok tabi dituai sadang sanjo-sanjo bajamu di panehari ala danino kini kanawana laco ambacang elok kuli di luar lai licin juo di dalam indah bayi langai datuanai kapit yang letuenei nyodari lasong ngolok di jalo sadang paneari kok di luar tu geliang dan elok di dalam indah baik langai onekan bengai kok bule bulal yang maladen buani pakironya buntak para sagi dan cali lipe ndak berubah di dalam raca iti orang agi landekan gengi kok rumah gadang dan sampai sudinya bapasang lampu nambah rantai yo koco iko wana dan aja uji nyok kalamu dan marang
biarlah jagung kini mak batugakan ya tumbuhnya lah di tapi lubuh biarlah kampung kini tinggalkan yoko di rumah tak bilang buru matuan ko tekanan kapakan rami tapi anak ranapa jawani sinan sasawaju mengko tekanan anak bajalan ko kawan laba honda kini yo pespa awak di mano tampe lae